Ажәоуп изырбго атәыла, ажәа иалшоит уи еиқәнархар, ажәа зҳәаз ирԥхазар гәыла, аԥсы даргылоит иаҭаххар. Анцәа шәҟәаҿгьы иҳәам баша, ажәа шакәҵәҟьоу инцәоу. Ахәылԥазаҿ Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аиҳабы Вахтанг Аԥҳазоу зымҽхак ҭбааз арҿиаҩы, ауаҩра злаз, зажәа хааз Борис Алмасхан-иԥа Гәыргәлиа ирҿиаратә мҩа дазааҭгылеит. Борис Алмасхан-иԥа изкны ацәажәара имариаӡам, изымариамгьы иара иԥсҭазаара убас еиԥшала иҟан, убас еиԥшала амҽхак ҭбаан, иҵаулан, иҟаиҵоз, инапы злакыз алитература аума, аҭҵаара ус аума, ааӡара ус аҿоума, зехьынџьара аԥхьагылаҩцәа дреиуаны абас иҟаз иакәын. Аҩыза бзиа, аиҳаби аиҵби рацәажәашьа здыруаз, дзыргәамҵыз иааҭырҟьаны изҳәоз, ҩба зламыз, аӷьараҳәа зыжәлар ирылагылаз дреиуан Борис Алмасхан-иԥа. Иара ҟазшьа ҷыдас иман, дарбанзаалак амҩа аниқәшәаз, дхәыҷызаргь, инапы ааиҵыхны аԥсшәа иаҳәара. Борис Алмасхан-иԥеи сареи иааигәаны ҳаибадырит Кәтол аашықәсатәи ашкол ахь ҳанцоз. Володиа Чагәаа ҳәа дынхон. Абни иҟынӡа днацартә ԥыҭк шигыз, сара ишьҭахьҟа саауан, саниба даангылеит. Даангылан аԥсшәа сеиҳәеит, дсацәажәеит анахь-арахь, нас ус иҳәеит: уара, иҳәеит, ҳҩыза ҷкәын Шьалуа Гьаҭиа ажәеинраалақәа уҩуеит ҳәа сеиҳәеит, ииашоума ҳәа. Мамоу сҳәеит, мап-чап сҳәеит, егьит, аха ибз убас ихәшәын, абри аӡыршы уӡаагылар ҳәа, иара ибзала иҳәар уӡаагылон, изакәызаалак убасҟак иԥшӡан, ихаан ибызшәа. Нас ссир гәыбзыӷын, қьаад 20-к ианҵаны икуплетк инеиуаз ажәеинраала сыман, сизаԥхьеит. Борис Гәыргәлиа ажәеинраалақәа рыҩра далагеит ашкол данҭаз. Ибызшәа цқьан, иҩымҭақәа рнылон ажурналқәа «Алашара», «Амцабз», агазеҭқәа «Аԥсны ҟаԥшь», «Аԥсны», «Иҵәаџьаа» уҳәа аҭыжьымҭақәа жәпакы. Ажәеинраалақәеи апоемақәеи 10 инареиҳаны, иара убас ажәабжьқәеи, хыԥхьаӡара рацәала алитератураҭҵааратәи, алитература-критикатәи статиақәеи еидызкыло ашәҟәқәа дравторуп. Агәалашәара аԥсы ҭоуп, Борис Гәыргәлиа есымша ҳгәы дҭоуп, дҳацуп. Аамҭа цацыԥхьаӡа избо салагеит, ашәҟәыҩҩцәа заҟа ҳаиҭымхо, заҟа ахатәра дуӡӡақәа ҳаԥхо. Сықәуп адгьыл сшықәымзаара, иҟоузеи? Аҟазаареи аҟамзаареи зыҟоузеи? Сықәуп адгьыл сшықәымзаара, иҟоузеи? Сыжәлар, сыдгьыл иахызбаара зыҟоузеи? Борис Алмасхан-иԥа ибаҩхатәра наӡаны иахьааԥшыз Аџьынџьтәылатә еибашьраан ауп. Уи аамҭаз ииҩуаз ажәеинраалақәа алабжыш рыхьшын. Журналистк иаҳасаб ала акәзаргьы, Мрагыларатәи афронт аҟны аҭабиа дҭатәаны аибашьцәа рҭоурых иҩуан, ргәы шьҭихуан. Излаауаз ала Гәдоуҭаҟа ишьҭуан астатиақәа. Борис Гәыргәлиа иҷкәын Абзагә иԥсадгьыл ихы ақәиҵеит. Ари аҩыза ацәыӡ ду зауз аб иабаиԥшаауаз абриаҟара агәышьҭыхгатә ажәақәа ҳәа дџьаршьон дзыҿцәажәоз аибашьцәа. Борис Алмасхан-иԥа Гәыргәлиа, нас уи иҵара, иуаҩра, иажәеинраалақәа, иажәабжьқәа, уи зегь шәара изҳәо шәыҟоуп. Сара, Аԥсны ахьчаҩ иеиԥш, аибашьраан даараӡа абри џьаԥҳанык шаҳҭахыз еиԥш, нас ашәақь шаҳҭахыз еиԥш, ҳара иаҳҭахын иҳацәажәоз, иҳабжьоз ауаҩы. Борис Алмасхан-иԥа шьыбжьык ахь ҩынтә днеир иуӡомызт, уи ҳахын, абри «Дельфин» ҳәа иахьашьҭаз агәыԥ аҿы. Аха убри еиԥш Џьгьарда ахьтәазгьы днеиуан, убас Ахауаа ахьтәаз днеиуан, драбжьон. Ахәылԥаз иалахәын Борис Гәыргәлиа имаҭацәа, иажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Сара сбызшәала ицәажәоит сыдгьыл, нас ишԥа? Сара сбызшәала игәжәажәоит сымшын ацәқәырԥа. Сара сбызшәала ицәажәом миллионҩыла ауаа. Сыдгьыл уԥса, сыԥҳа ԥшӡа, сызхыргәаауа есымша, адгьыл ақәра знымшӡаз, Анцәа ишаз сынцәахша. Борис Алмасхан-иԥа Гәыргәлиа иахьа ижәлар дрылагыламзаргьы, уи иажәа хьыршәыгқәа, ипроза, ихәыцрақәа есымша иҳацзаауеит. Са сабацәа иит абри адгьылаҿ, уи иагьахҭнырҵеит рыԥсы, урҭ рыбаҩқәа бӷоуп абри адгьылаҿ, урҭ рыблақәа блоуп иара азы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.